Five, four, three, two, one, zero. A nan kalian pabuek kapatang? Bacakak kalian ka baa? Lai jaleh di kalian, itu kalian tu lah malangga aturan paguruan. Untuak itu silek kalian palajari. Awak nyo fitnah nyo, Ngku. Bilo den fitnah ang? Diam kalian. Itu kasalahan. Seharusnyo kalian nan lah gadang-gadang ko jadi contoh untuak adiak-adiak kalian, untuak masyarakat, sabab budaya ko dipelajari bukan untuak bacakak, tapi untuak dilestarikan. Pambela diri. Iko karajo kalian tu mamalukan namonyo karajo tu. Apo ado ajaran di perguruan ko nan samacam itu? Parnah Angku Datuak maajakan ka kalian samacam itu? Kok indak, manga dipabuek? Kanai sumpah kalian nanti. Jadi, tolong kalian ingek, budaya Minang ko dipelajari untuak diwarisi, untuak jadi kebanggaan, untuak kalian tahu, silek Minang ko penyebab lahirnyo silek nan ado di Nusantara. Seharusnyo kalian bangga, bukan untuak menyombongkan diri. Dalam sumpah paguruan, dalam ciek sasaran samo jo urang sainduak sabapak. Cubo angkek kapalo kalian saketek. Cukuik Angku paingek ang. Lain kali, jan kalian ulangi parangai nan samacam iko. Di sampiang mamaluan perguruan, kalian juo malangga sumpah perguruan. Jaleh dek kalian tu? Gadang harapan ka kalian. Satu-satunyo kalianlah yang akan mawarisi, mangambangkan, mampartahankan paguruan. Jadi, pangalaman yang samacam itu ndak usah kalian ulang. Kini ado nan ka Angku sampaian ciek. Dek karano Angku mungkin ndak ka lamo lai bisa bakiprah di siko, barati kalianlah yang akan manaruihkan nanti. Dan babarapo benda ko Angku titipkan ka kalian. Iko ndak buliah pindah dari perguruan ko, salamonyo tatap barado di paguruan Aluang Bunian. Kalian jago iko, kalian lestarikan. Sabab warisan budaya ko ndak bisa dinilai jo pitih. Kalian ingek, Angku titipkan. Tapi ari kini bisa Angku caliakan ka kalian. Kalian tunggu sabanta, yo. Angku caliak, Angku ambiak. Jadi, pusako nan sajinis iko kini sangaik banyak diincar urang, sahinggo dijadikan dek urang barang antik, nan nilai haragonyo jo pitih itu ndak tatangguang-tangguang. Nah, jadi kini, silakan kalian bamaaf-maafkan, bajanji ndak akan maulang lai. Yo, pamaafan. Nah, alhamdulillah. Nah, kalau begitu, kalian lah buliah pulang. Ingek pasan ko. Bilo padang ko, ko banamo padang janawi. Bilo kalua dari saruang, iko bapantang indak maminum darah. Kalian ingek itu. Jadi, Angku, kalau baitu kami pulang, Angku. Jadi. Ya. Ado urang baru, Ton. Siapo, Bang? Cubo tanyo, Bang. Siapo ko lah? Lah, tanyo situ. Ah, cari, eh. Siang, Da. Cari a, Da? Siang, Dek. Rancana nio mancari perguruan silek Long Uniam, Dek. Tahu, Dek, tampeknyo? Tahu, Da. Ado urusan apo, Da, samo ambo Datuak tu? Urusan tu gadang mah, Dek. Rancana, yo, yang jaleh kini tunjuaklah Uda dulu di ma tampek sasaran Long Uniam tu. Agiah tahulah ambo dulu, Da. Beko ambo antaan ka situ. Oh, model itu yo, Dek. Ya, kalau macam itu, Uda sabananyo nio mancari pusako warisan Along Munian yang lah diwarisi sacaro turun-temurun, Dek. Kiro-kiro ko bantuak barangnyo, Dek. Oh, iko pusako warisan mah, Da. Tu ado Uda gunonyo pusako warisan ko, ko? Pusako ko banilai tinggi mah, Dek. Ratusan juta mah, bahkan sampai miliaran rupiah mah. Kalau Angku Datuak tu nak manjua, banyak kolektor mancari mah, Dek. Onde, yo maha haragonyo, Bang. Namuah kayo Angku Datuak nyo, Bang. Jan murah ambiak barang tu. Bisa-bisa dibunuah awak samo Angku Datuak tu. Eh, lamah, Bang, mah. Cilok se lah barang tu, beko payah awak ka pai, kan pitih banyak tu. Yo, kalau adiak nio karajo samo, usuanglah. Lumayan pitihnyo, Dek. Ratusan juta mah. Apo, Bang? Usuang jan sampai ndak dapek barang tu. Payah ambiak barang tu mah. Ndak namuah Angku Datuak tu manjua tu doh. Cubo lu, lamah bana, Bang. Cubo lu. Ndak baitu doh, Da. Agiahlah ambo wakatu sahari atau 2 hari. Ah, di ma awak basobok? Ambo usuan. Ah, baitu. Yo, kalau macam itu lah, Dek. Uda tunggu adiak di Solok Selatan. Jan sampai ndak tabaok barang tu. Ade, Da. Tunggu ambo di situ. Yalah, Uda tunggu adiak di Solok Selatan. Ade, Da. Pitih ko. Iyo, pasti tu mah. Ah, itu Uda pulang, Dek. Uda tunggu di Solok Selatan, yo. Ade, Da. Ambo usuan mah. Yalah. Sulik dicari jalan ni. Iyolah. Uda Sutan, Uda Sutan. Hah? Ado apo? Pedang pusako nyo lari Uda jua. Ka ma lari? Ka situ, ah. Malawan jan lai. Balian pusako tu lah. Hak ang tu. Harus tani, Jang. Kok ang balian sa? Sutan, pusako nan angku sabuik dulu, nan angku titipkan ka kalian. Kanyataannyo pusako tu ndak barado lai doh di paguruan ko. Bararti ado yang khianat. Jadi, pusako ko harus dicari baliak. Ah, ko lah angku kecewa. Baa mangko sampai kecolongan, mangko sampai ilang barang ko? Ah, sababnyo ko. Sabana itu yang Sutan takuikan mah, Angku. Dari dulu, parangai si Juar tu memang lah mode itu juo, Angku. Satiok awak mangecek tu dak ado yang picayo. Oh, baitu. Awak pernah tamakan fitnah dek si Juar tu, Angku. Sampai-sampai awak salah paham jo si Sutan. Ah, kini baiko. Walaupun baa, apo pun nan ka tajadi, barang tu harus dicari baliak dan harus baliak ka paguruan ko. Untuak itu, angku ingekan ka kalian, ingek baliak palajaran-palajaran nan lah angku agiah. Latih baliak kamampuan kalian, baiak lahia ataupun batinnyo. Sabab kalian wajib manjapuik, mancari barang ko baliak, di ma pun barang tu barado. Angku sampaian ka kalian, walaupun bataruah nyawa kalian, nan barang ko tatap kalian japuik. Manuruik pirasat angku, baso barang ko barado di daerah Rantau Duo Balai Koto. Jadi, nanti kalian barangkek ka situ, ado babarapo tampek nan harus kalian singgahi. Berkemungkinan barang ko barado di situ. Sampai di situ, kalian salidiki nanti. Ado di situ kawasan Saribu Rumah Gadang. Itu talatak di Rantau Duo Balai Koto. Dan juo, pandeka-pandeka di situ, paguruan di situ, pandapeknyo pun lah tinggi-tinggi. Kabanyo, situlah urang nan baminat mancari barang-barang pusako sabagai manando di paguruan kito. Seandainyo indak basuo-basuo di situ, ado sabuah daerah di situ nan sangkek saisuak iko nan disabuik Rumah Guo. Di situ ado namonyo Batu Kapa. Batu Kapa tu di sampiang daerahnyo angker, keramat, dan juo diuni dek urang-urang nan mampunyai ilmu tinggi. Jadi, kalian harus sampai ka situ, parentah dari angku, pusako Padang Jinawi ko harus dapek babaliak. Kalian bajuang mati-matian walaupun sampai titiak darah pangabisan. Kalau barang ko dak tabao, dak usah kalian babaliak pulang. Lah jaleh kalian tu? Ayo. Ha, pasang niat supayo pusako ko babaliak-baliak ka tampeknyo di sasaran Aluang Bunian. Jadi, Angku, imo niat Angku kami pacik. Iyolah, tarimo kasih banyak. Ya, Sutan, Joni. Jadi kini lah tibo masonyo kalian angku suruah pai mancari baliak barang ko. Kini ko kan ndak tahu, antah dima barang ko barado, antah lah dijuanyo dek si Juar, antah baa. Nan jaleh kalian cari barang ko japuik tabao. Jadi, kalau pasan angku ka kalian, bak kato-kato urang tuo awak, kalau seseorang pandekar Minang mancari sesuatu barang pusakonyo nan hilang, bapantang babaliak pulang, sabalun basuo nan dijapuik, sabalun tabao nan dicari. Sikap saurang laki-laki Minang, kalau lah tapasah ka galanggang, patah taji batungkek paruah, patah paruah batungkek sayok, namun lapua di kajajo. Jadi itu kalian kana, japuik tabao barang ko, di mano pun barang ko barado. Barangkek kalian hari kini. Jadi, kalau masalah si Juar, apo, Angku? Masalah si Juar, dima si Juar ko basobok dek kalian, baoknyo pulang. Dak namuah bajalan kaki, bajalan pungguang kalian baoknyo. Pado pokoknyo Juar, baok pulang baliak kamari. Lah jaleh kalian tu? Alah, pasang niaik, silakan barangkek. Jadi, Angku, kalau baitu kami barangkek dulu, Angku. Jadi. Angku.